this moira. Go to pin, shahid na ganu bimona. Go to pin, making this moira. Go to pin, shahid na ganu bimona. Quari me, susik so yon hu. Tá sé Jackar a bheith icónagus a seint. An áirí like, bhín cin ceann den a rudí. Dearnan méid bhfuil sé éasca an stuff seo eile mar an Bodhran. Just ní gádaach ard a thuirt a bheith 5 nóméid or 10 nóméid for cúpla lá and then tá sé a gut. But le cána agus seint, is gádid beagán in ní smó ard a thuirt ar nós bíonart iad a aigean a rá lá tain cabhail an focail sin, búlan an focail sin ar an downbeat an 8 beat nó rud agus bíonart nóta chuir idir an nóta an focail agus an beat. Agus an sin tucha sé a rís beidir 8 nó 6 ag ina dhéag. Agus bíonart nóta a dhéanamh. Sunna nor a bhíam coilte in sin ceol go homlan. Ceapan gur sin an beidir an tray, an fé, péire do down tú atá gom, airíon mai coilte anna éasca, nor a bhí mé seint, taréis tamlín, tá mé ar me hlí áit éigean i conna im ceann, agus just a seint. Stohiad a kaintir a Warrens, Kevin rud a dúirt an prunchiseach an Ceird Colman ó Húlahain gan GY ar fear an buntús kaintir bhí kaint fa rinn na Gaeilge an Ollscoil Chúilrahan agus dúirte dói anesci isteach ceol a bheith agus Gaeilge agus sa rinn a dói anesci amach as an rinn mar ní rúta a gopers ar nói agus tí an rud céine rá thug leith gáil agus Bodhran a ceannach ar rint pontaí i siopa agus bailachan mhaith isteach a bailachan mhaith amach fásta mar rud a chaithir a hiagbhil is dóthe cos le glés ar bí Cheoil, is cum a ceach go boxan a fiddle na Meabh tá obair a gceist agus an duine ar dúil dá na díthe an tréimhse sin a chaithú i món na Ceirde ag fólam, ag géisteat, ag búlan na daoine ar aig go maiid lá. Sa seanam bhí drogháil ceart ar ceoltóirí ag na daoine bhí seint a Bodhran i meas ceoltóirí. Agus bhí fá maith ag na ceoltóirí mar bhí go leor daoine bhí seint a Bodhran nar hiig ceol, nar hiig na rhythm agus nar a bhíon mothú chud céir a seisiún ceartán agus céir a bhí tastal ó ceoltóirí. Ach tá rudaí airí go mór inis, mar tá chaidán seint Bodhran tá sé imi sús ar fad, agus tá go leor as na daoine seint a Bodhran is tuigeann siad an ceol, tuigeann siad céir a seisiún an, agus tuigeann siad céin áit atá acu sa seisiún sin. Agus go bunúsach an ról atá ag Bodhran í ná a bheith cabhrú le seisiún. I get my daughter to make the tone rings, and she also sands them up for me. It's a way for her to earn her own pocket money.